Hallo aula, woo jeit et? Soo, wie sent nu bie Dach, Wäakj 9. 50 Doag Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen. Soo, de Tiet jeit bloos nich. Soo, dise Wäakj es von de Macht von Lachen un Frintlen. Dise Wäakj von Dooschen, doo met dien Oomkje toop lachen un lia die dän seeten Jefrintlen to frintlen. Soo, schaftich kjikjen. Zielpunkt von dän Dach, von dise Wäakj es, vondoag, dise Wäakj, nemm die Tiet toom met dienen Oomkje toop to lachen un lia die diene seetste Jefrintlen auntotrakjen. Lachen un Freid es een kraftvollet Jewäa toom june Vebinjunk to vestoakjen un diene Ehe leichta to moaken. Een freelichen Jeist deit nich bloos dien Oomkje opphäwen, oba deit uk dien ieejnet Hoat un diene Seel oppfreschen. Schreftstäden fa dise Wäakj, fa dän Dach: Spricha 15:13. Een frooet Hoat moakt een freelichet Jesecht, oba von de Wund von daut Hoat es de Jeist jebroaken. Spricha 17:22. Een frooet Hoat deit goot soo aus ne Medizin, oba een jebroakena Jeist drieecht de Knoakes. Spricha 15, Varsch 28 un 30. Daut Hoat von de Jerajchte studieet toom auntwuaden, oba daut Mul von de Gottloose deit beese Dinja utjeeten. Daut Licht to de Uagen moakt daut Hoat Moot, un ne goode Norecht moakt de Knoakes fat, stoakj. Toom Nodenkjen. Soo, denkj trigj no de Tiet, aus du un dien Oomkje junt toom ieeschten Mol trafen deeden. Wieescht du voll met Lachen, Freid un Seetheit? Deedst du to am frintlen met ne Leew, waut en diene Uagen dachen deed? Äwa de Tiet han dise Momenten von Freid sikj vetuscht met Bettanis, Grunzen ooda Ontofrädenheit. De Bibel beroopt ons toom een freelichet Hoat to kultivieren, eenen, waut onse Utsecht oppdachen deit un brinjt Läwen to onse Jemeenschoften. Froag die selfst: Doo ekj mien Oomkje deselwje Freid un Leew bewiesen, soo aus ekj deed, aus wie vom Aunfank enne Leew wieren? Woo kaun ekj vondoag mea Licht un mea Lachen en onsen Ehe brinjen? Hool em Denkj, Mana sent natieelich no daut Jefrintelje jetrocken. Aulsoo, wan du nich fa dien Oomkje frintlen deist, dan fang vondoag aun doamet un moak daut ne Aunjewanheit. Een eefachen Wajch toom diene Ehe fresch un scheen to hoolen. Nemm die jiede Jeläajenheit fa de Momenten met dienen Oomkje toop to lachen. Praktische Oppgow. Doo een Moment woanämen, om met dienen Oomkje toop to lachen vondoag, dise Wäakj. Vetal eene sposje Jeschicht ooda doo waut von je toopkjikjen ooda vetal am fa een besondret. Laj em Hoat en eene goode Jedajchtnis. Sie flietich en daut du derch dän Dach frintlen deist to dienen Oomkje. Moak daut ne Aunjewanheit un lot diene Freid derchschienen. Doo die äwa Spricha 17:22 besennen un froag Gott fa de Erniejunk von een freelichet Hoat met en die, soon waut dien Ehe opphäwen kaun. Woakjbuak. Waut muak die un dien Oomkje om lachen vondoag? Waut gauf daut fa ne Endanis en woo du jeloten wieescht un en woo du die vehoolen deedst to am, soo aus du flietich frintlen deedst? Woone Staupen kaust du nämen toom Freid un Lachen een tietlichen Poat to moaken von diene Ehe? Aunteakjens von Lachen. Schriew de Dinja opp, waut die un dien Oomkje Freid brocht vondoag. Waut wia daut, waut die Freid brinjen deed? Soo, Veschrett, Berecht fa vondoag. Soo, dit es fa die selfst. Waut wia daut? Vondoag hauden ekj un mien Oomkje een Moment, wuarom wie toop lachten. Vondoag wia ekj flietich en daut ekj to mien Oomkje derch dän Dach frintlen deed. Ekj deed mie besennen aun woo Freid un een freelichen Hoat mienen Ehe säajnen kaun. Soo, doo doaropp achten un eewen frintlich sennen. Denkj doaraun, Maun es sea trakjen no een frintlichet Jesecht. Doo secha moaken, daut du best de Fru, waut no am frintlen deist. Dankscheen.